Ngaihthiam nun a nei rih lomi zumtu kha Satan an tei hna. Ngaihthiam nun nei cang cu Satan kan tei bak. Le nan Khrihfabu le pumpak nan nunnak ah ngaihthiam nun neimi kawl hlah, nangmah kha ngaihthiam nun neimi si i zuam. Thluachuah timi ka khin um cu. Cucaah cun kan hrin ṭhan hnu an ngaihthiam nun hi tangka kawl in na kawl lai i Bawipa mi ngaihthiam nun nei ka duh rak ka bawm ko na ti tikah a ra dingmi cu ngaihthiam ding ra ti lai. Le kaka tuchun ah kan cawn hna lai tu nazi ka van zoh pah lai tu hi 12 le 40 a si. Le Prophet Isaiah nih pennak kong a rak chim tikah hin a si te laimi a chim chungmi cu zeidah si ti si ahcun Isaiah ngan 11 relnak panga a mi cu dinnak an uk hna lai i an ca zumh awk tlak si lai ti. Hihi kan Bawipa Jesus kong a chim si. Pennak hi kan Bawipa kong a si. Vancung pennak a pep i vancung pennak chung a mi ngan si cangmi cu a dingfel bak mi an si. Sihmanhsehlaw tu chun zumtu cu kan dingfel lo. An ca zumh awk tlak si lai ti. Hruaitu zumh awk kan tlak lo tuk keimah zong ka rak si bal ve. Pennak chung um cangmi cu zohchun awk tlak si lai, dinnak in a mi hruai hna lai. Cucaah mi rin ṭhan kan ding lo, Pathian rianṭuan mi zong kan ding lo. Zumh awk kan tlak lo tuk, kan nun cawn ding um lo. Hruaitu timi cu hruaimi nih zohchun awk tlak te nun hau. Chungkhar nu le pa timi cu fale nih zohchun awk tlak te nun hau. Zumh awk tlak si kan hau. Kha cangia le tuu kha hmun khat ah dai tein an tlong ti lai ti. Cangia rawl thaw bik mi cu tuu. I seh um loin ti an tlong ti cang lai. UPC ti um lai lo, Dachat ti um lai lo, AG ti um lai lo, Trinity Baptist ti um lai lo, an i daw cang lai. Hakha Tidim Thlantlang um ti lai lo, hmunkhat te an i daw cang lai ti cu. Khakha atu kan pem lo caah Khrihfabu pakhat le pakhat te hna, One Trinity te hna, buai zungzal zong Satan dinak. I sik i el i el i el ning hmanh ka muithlam sik muithlam bak an in el caan aw cawi zong. Vancung pennak pemmi cu khi bantuk a buai kan duh lo. Khi bantuk buainak cha cun ngaihthiam nun kan neih lomi hin kan buai deuh. Toidon nun kan neih lomi kan buai deuh. Kan fale hmanh nih zohchun awk kan tlak lomi ruang kan buai deuh cu. A khi ruangnak zong buai ding si lo. I dawt ding, UPC dawt ding an si vancung an kai ve lai piangthar mi paoh. Trinity piangthar mi paoh vancung kai ve lai piangthar tlak thiam si ko lai. Atu Jesuh min tipil in le Pa Fa Thiang Thlarau tipil in va buai cu herh lo tukmi Satan dinak si. Satan nih khin ani si ani ela khin ti pe bek ko la cang cu eh ka non nok khona ti ko la cu. Vancung pennak pemi nih buai kan duh lo UPC Pathian fadawt an si kan si ve. Rumo Jesuh nih a ka tlanh a ka khamh tiah zumi pa vancung kai ko la cu. Tahchunhnak ah Rengkun i LBC rawng i kan pale vialte khi a zei ti kha Adam sualnak kan i hrawm lo ti cu. Saza pa pakhat nih hell an tla ti cu. Hell an tla lo. Hell ah cuti min thlaknak nawl zong kan nei lo kanmah nawl zong si fawn lo. Adam sualnak kan i hrawm lo an ti ko nain Jesuh nih vailamtah cungah ka sual leiba ka champiak a ka tlanh cang an kai la cu. Kan nawn nawn vancung pennak ca pom ning kau tuk cu oh. Vancung pennak pem lo cun khi mah ti ning bak lo khi one way kal si ko cu. Tahchunhnak ah Bible siang kai te ko si. Vancung pennak pem lomi cu zei? Cawnnak an neihmi ah khin anmah cawnmi bak lawng khi a hmaan an ti le hawi dang cawnnak vialte khi hmaan lo ti cu. Ka kha cu hmaika bak lawng hmumi pawl mu khi te mu kho lum pawl cu. Tahchunhnak ah UPC nih kanmah lawng kan kai la an ti ahcun an palh lai. Trinity nih nan nih nan si lo kanmah lawng si palh bak hmai lamhla hmu kho lomi cu. Vancung pennak cu Pathian fadawt vialte Khrih zummi vialte i dawt cikcek. Pennak ram i si um lo atu zong hmanh pastor le evangelist man kan kal ti kho lo zeidah kan ram dam khawh hnga. Ram thumnak ahcun fimnak ram si kan pale nih an Khrihfabu kip an kan sawm kanmah te hna hmanh. Laitlang ah cun zoh man zoh man bapti ram ah kan kai kho lo pulpit kan kai kho lo thlacam lawng fial kan phungchim nga lo. Zeiruangah cawnnak kan nei lo kan ti cu. An mawh ve lonak cu evangelist kha kan i palhmi tam tuk a kan hman bak. Khrihfabu hruaitu hna cei va den ta cu nan duh ve la si lo maw? Pastor hna cei ṭhuat ta cu mah kha pennak pem lomi pawl Ahohmanh nih lungcheh kan duh lo cu. Mah kha sithu piak muai piak kan duh cu lungcheh ngai lo cu. Cu ruangah canghngia le tuu kha hmunkhat ah an bok an tlong ṭi lai ti. An i seh lai lo. Canghngia nih khin ti tuu mu cu a rawl thaw bik su a van pemi cu zeiti Pawlai le mehe cu an bok ti lai ti cu mehe pawlai nih hmu cu a sa thaw bik bak si Laimi nih voksa kan uar phun kin ti a rawl thaw bik si a zuan hnawh si cu nemam nemam pennak ram an seh si lo i ngaihthiam i dawt si cu an tlong ti lai hihi pennak kong Bawipa nih a kan cawnpiak mi keimah cawnpiak mi si lo hihi kan aupi lengmang hi Laimi nih kan nunpi kan pem hlan lo cu kan dam bal lai lo dam hlah dam hlah bu thleidannak nih miphun thleidannak nih ah Khin i duh lo. Cu ka hin hi cawfa le chiandeih no kha rawl an ei ṭi lai i ti cu. Zei ngakchia tete nih khan an zohkhenh hna lai ti. Ngakchia te zohkhenh haumi zong nih khan cawfa he chiandeih he ngakchia he an tlon ti zongah i seh i kal i lak um ti lai lo ti tikah hi pennak ram kong chimmi si. Dawtmi le nau hna ka piangthar ti hallelujah ti au khuan Ṭha maw ṭha kan au cio ko cu. Kan lam cio ko. A za lo, ka thlacamnak mi zawn nam ti za lo. Pathian aw ka thei timi zong Khrihfabu kan celh hna lo te. Ka kha sual phaw si lo pemh lo tuk rih nun. Kei zong hi a hlan ka rak pemh hlan ahcun ti ka nupi ka duh lo ning bia chim ka ngaithiam kho lo cu aw. Mah pommi nupi men a ngaithiam kho lomi cu pasan tlai lo ah ṭahpi phu dawh kan si cu. Tuak man kan Pathian biak ning khi. Hi cawfa le vom cu ti rawl an ei ṭi lai i an fale cu dai tein an bok ṭi lai. Caw nih facang zi ei bantuk in chiandeih zong nih facang zi ei ve lai ti le chim duhmi cu tlonlen ṭi si lai a nuam tuk cang lai ti si. Eh, dachat um ti le lo, Trinity um ti le lo, UPC um ti le lo, Falam i Hakha tu i capo biatak ka chim tawn. Rampi Kawl ralkap kan doh ti zong si lo mi, Tidim le Hakha le Falam ai rem lo mi cu zei hu bak te. Kanmah Laimi man ai daw lo mi zei zei Kawlram cai thleng khawh la. Kan thi dih lo a si lo maw? Kha vialte kha pennak ram ah cun tuak hmanh. Ngaihthiam nun a nei cang veve mi nu le va um selaw zeitin kan um la ai si kho lo te. Kan nupi nih nan palh eh Bawipa nih ngaihthiam ning a ka pek cang kan ngaihthiam ai si kho lo cu. Va nih van palh sual eh ka dawt tuk mi ka va ngaihthiam ning Bawipa nih a ka pek cang ai si kho lo. Khrihfa pa hlei nih ngaihthiam nun nei mi um ti hala a buai kho la. Atu cu nang am maw ti bak si aw. Ka kha vancung pennak pemh lomi hell an kai lai lo vancung kai lai. Vawlei an ca harsatnak ram si zungzal ko la si tuk hmanh. Tuak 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 Pathian ka bia ve ti lo nga lo te rul sala sivai a ngeimi rul pawng ah ti rul lianpi khi sivai power a ṭhawng tukmi pa rul khi ka khin ngakchia pawng ah chia man ṭi awk zong ah thil a tong la cu aw tuk la cu aw hi ka hin hi sivai a ngeimi rul pawng ah ngakchia Ngakchia nih lente nih celh hmanh ah harnak zeihmanh an tong lai lo ti. Rulpi pawng ah ngakchia cican te thla zong ah khan an i cu ti lai lo ti cu. Pennak ram ah cun kha bantuk si lai. Mirang zong kan dawt hna lai, minak zong kan dawt hna lai, Norway zong kan dawt hna lai. Zei bantuk minung kan dawtnak lawng ti si. Hihi keimah cawnpiaknak si lo. Daihnak ti hna zong hi UNP man nih vulei kan daihter la nemam nemam Kawlram diam an daihter kho tung lo. Daihnak cu kan duh mas tho cu hi. Kha cu van ka tak ko si. Zion tlang Pathian tlang cungah cun ti thil ṭihnung zeihmanh um ti lai lo. Thil ṭhalo zeihmanh um ti lai lo ti. I huat i do i kal Pakhat nih pei sual hmanh ah ngaihthiam. Tahchunhnak ah minung hi kan pem lo tuk tikah ti kan nupi le tik usih an ṭhatnak rel cawk lo kha philpiak an palnak tlik peng pawl kha Evi le Adam lungput neimi pawl si. An ṭhatnak rel thiam, an palnak ngai thiam. Kha cucaah kan timi cu rili cu ti na khah bantukin ram cu Bawipa hngalhnak in a khat lai ti chim duhmi cu vawlei cungah i do i kal um ti lai lo ti hi Bawipa Jesuh nih a chuah hnawh chanmi si tuak hmanh nan Pathian biak ve ning cio kan Pathian biak biak ve ning cio hi cu ruangah Paul cu cathiam a si mifim a si Bawipa nih a zoh a zoh i Jesuh hi a doh bikmi a si nain hi pa hi kai khen ah cun a fim bak. Khuaruahhar in hmual nei lai ti theih caah ai thlen. Ken Damascus hauka Bawipa thlarau nih van thuat tikah van tik an ting ciam le kha ho dah na si Bawipa ti na hrem mi Jesuh. Jesuh hrem bal lo Khrihfa hrem ka Jesuh hrem. Kha tikah Bawipa nih van thlen rawl a van ul ciammam i kha Khual a van tlawng Pathian nih khuaruahhar van hman tikah cun Korin kuat nih a ngan pahnih a hme lei khat cuti ka ngaihthiam cu ti Satan nih khan kan tei sual hlah seh ti ka duh caah si ti ko hi. Zeicahtiah Satan thil ti ning cu fiang tein ka hngalh ko a ti. Satan cu nu le va sikter, buaiter, Khrihfabu buaiter cu ruangah Satan nih teimi zumtu si ka duh lo caah ka khual tlawnnak ah hin khi ruangah hin mi vialte ka ngaihthiam hna ti si ko hi. Ka van van zoh man i cuti ka ngaihthiam cu ti Satan nih khan kan tei sual hlah seh ti duh ca si ti. Um ti ning zoh hmanh. Mi ngaihthiam nun a nei rih lomi paoh hi Satan nih tei bak mi. Ngaihthiam nun a nei cangmi Satan tei cikcek tu si ko lo ma? Nan Khrihfabu te nan piang thak cang rawl nan ul cang ngaihthiam nun cu nan nei maw khah? Satan cu a zer tuk le buaiter si ko. Cucaah cun Satan thil ti cu fiang tein ka hngalh ko caah Paul cu eh an ṭhut an din. An nih sawn thlanglam zongah khan mu ka ngaihthiam hna ti. Kei zong Bible ca ka rel ti Bawipa nih fimnak ka pek i oh hi Bible hi minung thluak nih peng khawh si ṭung lo ziah ngaihthiam nun pe si hi. Satan thil ti ning cu kan theih ko caah mi kan ngaihthiam lo cun Satan nih kan tei lai ti ka phang le ka nupi le ka fale ṭap lak ngui thlak an ṭah zongah let lo tein kan um hna cu amak tak mi si. A cheu cu ti kan piangthar ko nan thlarau aw zong kan thei ko nan tong tak ah kan thi hna cu kan kong kan ceih le fan kan ngam cu pulpit cungah kan duh lo ning bia chim ah kan thi hna cu cu bantuk zum ti tu ril mal cu Satan lawmhter tu nan si ko la cu. Cu ruangah Efesa ngan pali relnak 31 ah lungthli nih huamnak le thinunnak le ingpuannak kha hlaw hna u. I hua ti hlah u, i vualpam ti hlah u, huatnak lungthin ngei ti hlah u ti. Zei ruangah ṭhathnemnak zeihmanh na nei lomi tuah hlah. Na tei khawhnak ding ah Thiang Thlarau ah Bawipa ka bawm hi ka duh lo. Kei zong nih hruainak ah kum nga ka ṭuan le thlarau lei thil si an ngam lo keimah rian ka khit. Kan awmi tuk tikah kum nga hrawng kan ṭuan hnu ah kum li le cheu hrawng kan ṭuan hnu bak an ka phiah le member zong an ka tel lo. Kha khan minung ka si ve a fak ngai cu kan. Ka timi cu Bawipa an palh bia si lo ee. Cawisan chin la mang thluachuah zohhmanh mi palnak a fate ngaihthiam ol tuk cu kan thinlung zong kuai dih man dih a kan ṭhuatu ngaihthiam cu a thluachuah ngan tuk cu tang nga cam in puai le tang hra cam puai ai lo bal lo ka khuk kai bil le Bawipa an ṭhat lo bia si lo ee na ka dawt tuk caah ngaihthiam ding pi na ka pek ṭhan cang mu ka bawm na ka bawm lo cun ka tei kho lo ti zarh thum bak ka rau kan nu nih tutan khual na tlawn cu voi dang na lo lo ve ti ziah na theih tung lo ti na a hnu cu ka chimh ṭhan nu le va timi cu mu ka kha an ṭhat lo bia si lo cu Bawipa nih ngaihthiam nun a neimi co ding pi kha a pek tikah khan ka van ngaihthiam khawh hna tik Bawipa nih a cawisan chin lengmang cu zoh hmanh zoh hmanh atu cu aw ka hin kan cha chairman te ko sih ve ah ngaihthiam nun nan nei nei lo ti si lo khan ti Bawipa nih thluachuah pek an duh tikah mu tangka suimun ti khin si lo cu ri in saza sang na hi ngaihthiam hau van tuah cang la nangmah chairman hi zei ti ti na ka hruai na li lawng te van ti cang la cu kha khan e Bawipa nih a ka dawt tuk caah ka pastor ka upat mi a kan zohkhenhtu ngaihthiam ding pi a ka pek cang hi khu van i bel ruang bel Bawipa au lo in aw Zeithil nai rel tawng si ti si ahcun caan puai na sung colh ko cu. Hi ka han lai mi vialte kan i tam dih. Na fa khi a palh lo ngaihthiam ho ṭung lo. A palh lawng ah dawh. A fak sin ngaihthiam ka si cu. Na nupi a palh lo ngaihthiam hau maw hau la hau la. A palh bak ah na ngaithiam la cu. Kha ca khan zo hi pakhat le pakhat cungah zaangfahnak lungthin le nemnak lungthin ngei u law Pathian nih Khrih thawngin an ngaihthiam hna bantukin pakhat le pakhat i ngaithiam u. Bawipa Pathian nih a sual tukmi minung chukling hel tla i mei nih kangh pet ding minung kha sualnak a nei lomi Pathian nih cross ah vailamtah cungah remnak kan ser ko cu. Cu bantuk cun nu le va, pa le fa, Khrihfabu, miphun nan i ngaithiam lai ti le kan thi pet cang lai. Kan rawk dih cang lai. Zumtu kan muichia dih cang hi thatin tuak hmanh. Hihi ahohmanh sual phawt si lo. Keimah hrim ngaihthiam nun nei lomi rak si. A rak hrut bakmi si le. Cu ruang atu cu ngaihthiam nun ka nei cang le ti. Mu ngaihthiam nun neih timi cu an kan ṭhuat tikah thinhang lo ti si lo cu. Thin a han tuk zong let lo ten thiang thlarau bawmh hal i tei khawh kha si ko cu. Mit kan Bawipa Jesuh lawng a perfect a tlingmi si. Le kan nih kha 90 kua nga 80 din nga tal kan si hau cu. Vawlei siri ca khan pakhat le pakhat zaangfahnak lungthin le nemnak lungthin ngei u law ti. Pathian nih Khrih thawngin an ngaihthiamnak bantukin pakhat le pakhat ngaithiam ti. Zoh hmanh u law ni 40 rawl mi men daw an pem lo tikah salam ka pek hna ku pat tuk hna nan mah umnak pastor hi ai rem lo min tam tuk cu. Thlarau kan kal ning ai rual ti lo. Thuat si ko cu. Pakhat kan naupa hna cu ni 40 voi thum rawl voi hnih ul ah khan kan i tong cu. Ka dawt tuk ko hna rawl ul tuk cio mi kan si tikah salam ka pek hna. Ni 40 rawl hna cu tuak lo hi nunnak pek ka si ko nu le ci ti so thlarau nun ka si ko cu. Tha tein bia ka ruah ta cu kha vi aw nan hmai ah thlarau ram ah rak kar hlang ciami kan si le pastor te nih pulpit cung caan in thiah si le lunglawm te na chim ko lai aho hmanh na soisel hna lai lo a thiang lemi Pathian pennak le Khrih dawtnak kong na chim lai an in thiah lo si le dai te na um lai na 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 hal hna lai lo na buai lai lo cucu ani cu ka kal lio ahcun an pastor nih a zulh bak ko cu thawngtha chim in fial le van chim tikah an pastor pa kha vei live a thiammi sumo kumbira thiammi a va kal le ka khin ka va bawm hna la ti khin phung chim nai ngei te du lo nai chuk pa di ti chu sa chu kan um lio ti thatin chim ko mi do kha ti chu ti a poi tuk ton chu kha kan ni Khrihfabu zongah ni sawm ni ro nun a nei mi kha upat ka dawt bak ko mi hna mu kan nau le titen si le ni sawm ri na voi thum ul ka dawt in tuak nu mak tuk chu ka upat tuk ko hna asinain zeiin kan ti nan Khrihfabu in nami ci thumi ngat an kan ti cu tuak man kan pastor ti pali nung lio hna ti cu tuak man ka kha cu kan pastor ti nan fim tuk ca zi a ti hna ko la cu ka kha a ti hna la tuk te lo mu an ka chim cu eh kha ta khan pei vancung pennak pem lomi cu kha nan rak i zuam deuh lai mu ti zong si lomi rawl nan ul deuh lai mu ti zong si lomi nami ci thimi ngat a chungah kan mah pawl hna kan um an thei lo maw cu tuk ca rawl ulmi zong hi ti cawnpiak tu ṭhan herh ve cu kha bantuk chim ning a tam tuk rawl kong kan cawn lo ca kan ti cu ruangah pakhat le pakhat lungsilonak na ngei te kha kha Kolose ngan pathum me 12 pakhat le pakhat nu le va Khrihfabu pa le fa karlak ah lungsilonak nan ngei tikah zeiti pakhat le pakhat i ngaithiam law i bawm u Bawipa nih an ngaihthiam hna bantukin pakhat le pakhat in ngaithiam lai ti si ko ka khuaruahhar mi cu khual ka tlawng lengmang le American ram zong siak khuika ram zong siak hin kum hlei nga kum hlei li kum hlei ruk hrawng nu khi le hringtu pa le hi an pa le nin thei lo an fale nih an ka chim cu ka pa cu ka thi lo ka ngaithiam kho lo ti cu ani cu ka lei chen an thang cu an pa le ka lai lungput an nei ke an sik dan so na vuak na tim na tikah cun an lung a fak ti ka lei fale pawl cu sik deuh hro deuh khan ka pa nih ka daw lo ti bak an ruah cu ka pa cu siapa zeitik man ka thin lo ka ngaithiam kho lo ti le cucu ngaihthiam nun kong ka van cawnpiak hna family kong ka cawnpiak hna tikah na pa lo cun vawlei cung um lai lo na pa hum let zuding tap mihrut a si zongah an phopian tak mi hna pa si zongah na pa na dawt lai ka van ti tikah cun Jesuh nih duh na nun ruangah an dawt ṭung lo kan hruh tuk caah pek an dawt mi si cu an ṭah bu te hin an hong le rawl kan van ul dih bak ah an hong le kha zapa ka pa ka dawt cang lai thla ka cam piak Kha bantuk khan tam tuk. Lainu minthang pakhat zong nih ka pa nih ka dawt lomi le ka ngaihthiam khawh lo dingmi ai thei lo ti. Na van kan cawt piak bak ka pa ka dawt cawk bak ti. Ṭap bak ka cu. Kha cucah cun zo hmanh na thin a hun ahcun a ti na thinunnak kha sualnak chung i an luhpitu siter hlah ti. Vancung pennak pek cun na thinunnak cu chun i tlakter hlah ti. Efesa ngan pali renak 26 ah Vancung pennak pem lomi cu an thin a hung tikah an mui ah lang, an aw ah lang, an action ah lang tikah cun ho nih dah kan in celh hna lai? Na nupi na fa men celh lai lo cu. Asinain mifim cu kan tun kai kai cawnpiaknak dang si le mifim cu zeitluk an thinhan zongah khan dai tin an chung an chiah ko cu. Na thinhan lio mu Khrihfabu nu le va kan rak zong miphun zongah na thinhan lio bia tam tuk chim hlah. Na thinhan lio na chim na tuah na tik na tan dih ahcun a ṭha te ding na sung dih lai. A ngah zia na thiam lai, a ṭha te ko lai, thiang thlarau bawm na hal lai. Hmailei a ṭha ding vialte na co dih cang lai cu kha. Cu ruangah tahchunhnak ah nikum hrawng ah nan pa nih na lung an fahtermi khi rawl na chum lio khin nangmah lawng ruat hmanh ho nih in ka sik ti bang na hmai sin urmar ko la cu a hong lawi tikah chon na chawn duh la lo cu kha si lo maw nikum hrawng ah nan nu nih zeiti maw te rak kan timi na lung a fakmi kha rian na ṭuan pa hin va ruat law na hmai sen urmala na lawi te nupi na chawn duh la lo cu zei si san tlaihnak nei lo Satan dihnak Chun ni tlakter hlah ti ko hi. Le kannih cu a kum kum in kan i cinken. Khrihfabu ah lungchung tein pakhat pa ngiar pengmi neih. Eh, tuak ca. Zeitin he kan Pathian ca lom la a bia ning salo me cu. Pathian cu a bia ning bia khau cu. Kanmah duh biak ngah lo. Mi nih ṭhatlonak cu ṭhatlonak a lehrul ahcun ṭhatlonak cu an inn chung nai ṭhial bal lai lo ati. Phungthluk bia ngan hlei sari lelak hlei thum ah. Zapan in a palh sual tikah a palh ning tein dantat lengmang u law sik a dih kho ti lai lo. Na nupi a pal ning tein na dan na tat, na va pal ning tein dan na tat, na fa pal ning tein dan tat hmanh siknak nih a caam hnawh peng ko hna la cu. Dih kha dih lai. Let lo te van ngai thiam bak ah si na sung bak siknak dai bak. Tuk hmanh. Kei zong ka pemh ve cang caah kan inn chung ah sik kan huam lo. Ka fale ngakchia an si an pal zong kan ngaithiam. Nu le va bia kan duh lo. Mu kan i si duh lo. A hlan va cu pennak pem hlan kan i si pah ve hmete lengmang in mu. Atu cu Satan ai lawm tuk la ti kan phang le ne mam ne mam bel zong kan duh lo si zong kan duh lo. Kan inn chungah Satan bawi ka duh lo. Cucaah Khrihfabu zongah pakhat nih a pal a pat ning America zoh hmanh pastor pa nih bailo remh sual cu khua pakhat ah a remh sual le upa hlei nih an thei le maka pulpit cungah kai lo ding thum an bar cu aw cu tikah an buai tuk pastor family num cio a dawtu an tam tikah khan an buai tuk cang tikah a cheu cu an bu na chuak kei nih ka timi cu maw Satan ai lawm tuk lai ka ngaihchia tuk ka ti cu bu cu ak som bal lomi si mu ka timi cu zia an pastor cu ka theihmi si mifim si cawnnak sang si amah nih Khrihfabu dir zeizong vialte a tuah dih cu cu vialte a ṭhatnak cu an philh le cu bailo tlawmpal te remmi cu dan an tat ko cu tuak man cucu fim lo tak si cu e pastor pa a ṭhatnak vialte philh vulei cung ah lo te hika te na remh mi si le kan hmuh le hi hi via kan ceih ṭhan khan ṭhan la le ti general meeting ma upa nih maw hihi cu kan remh ṭhan lai ti ding si ko mi khi ngaihthiam ding si mi khi a palh ding ten dan an tat an buai ning i thah pet ni tim zong cu maka fim lo taktak Satan nih a lawm cemi su kan pastor a ṭhatnak tam tuk van ngai thiam u si ti ding a simi kha hei ti lo cu tuak hmanh cu ruangah an buai taktak cu kaka Pathian biak thiam lo si lo maw a sia zia an pastor pa cu a pal lo ngei thiam ho tung lo a pal lo pe ngei thiam ho ku cu cu hman a din te cu ngei thiam tuk te a fak taktak mi ngei thiam hau cu cu bawipa nih kan thi piak mi cu thatin ruat man kanmah serem ning ke ke kanmah duh ning Pathian biak nga lo Kan Bawipa hi kan siangpahrang ah kan uktu si ti na thei taktak maw? Lei le van amah bantuk um lo. Amai ka thu dir ti thei lo ti. Na duh nung ngam la lo cu. Cucaah Matthai ngan hlei riat relnak 21 ah cun Peter cu Jesuh sinah khan a ra i Bawipa ka unau pakhat khat nih ka cungah sualnak tuah hna sehlaw kha voi zeizat dah ka ngaihthiam hna lai ti amah nih question a tuah amah nih answer tuah ṭhanmi cu voi sarih maw ti cu Jesuh nih si hlah voi sarih in voi 70 a ti a tam tuk Peter na unau na nupi phundang in na va na fa Khrihfabu ah a voi na rel lai lo a dongh tiang Minung nih ngaihthiam nun kan neihmi cu a voi ah kan rel. Kan nu kan kan ngaihthiam caan tam a lem. Ti si ko cu. Ani pa hi voi tam tuk kan ngaihthiam cang tawng si ti si ko cu. Sinain Jesuh nih cun a dongh tiang. Bible nih zei ti? Na nupi cu zumh awk tlak si dah lo cun na ma la lo ti so. Na nupi a dongh tiang na ngaihthiam lai. Na va hi bantukin Pathian bia sin vawlei hi vanram sing lo mu zei. Atu cu na ngam zat kam tawk si ti peng. Cu ruangah zei kan ti kha ngaihthiam nun nei rih lomi cu Satan nawl ngai mi Satan lawmhtertu ngaihthiam nun nei cangmi cu Pathian nawl ngai bak mi thluachuah co ding. Nan Khrihfabu ah ngaihthiam nun nei mi thluachuah nan co lai ai toidormi Bawipa nawl ngai mi a ding fel mi pekchan nun nei mi Pathian duhning mi te nun a nung mi nih Denmark ram hi thluachuah ram nan man khawh te la san Ai uami lungpuami nan fale ka khi khi rawlral nek hngah ko na cu. Cucaah Bawipa nih zeiti Zeicahtiah vancung pennak cu hi bantuk hi a si. Siangpahrang pakhat nih a sal hna rianṭuan ning kha zoh ah tim aa thawkka te ah khin a salpa pakhat cu a sinah an ratpi i cu sal nih cun ngun cun tangka talent thonghra a bat ti. Tangka talent thonghra tam tuk. Jesuh sinah fangkhat man tam tuk. Cucu sermon ka chim lai. Leiba a batmi kha van ka cham na ka cham lo cun na nupi le na fa sarak tlaih hna la ti cu ka zok hna la ti a khup ai bili ka bawipa te ka nupi le ka fale lo cun ka thi lai ka dawt tukmi na si caah kuli ka ṭuan lai kan cham dih ko lai ka ruat thiam ko kuli ka ṭuan lai kan cham dih hlan lo kan renh lai a ti le a nei lo nak kha a mui a langter kut a langter a sining a langter tikah cun siangpahrang a lung a ton caah kha na nupi na fale lawipi hna tangka talent thong ra ka chap ti hlah ka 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 cham ti hlah ngaihthiam tling bang ngaihthiam kan nih zong vailam tah cungah hell tlaknak ding kong Adam chiatsernak ah kan sual lio mi he kan sual cia mi he kan sual lai mi he kan ngaihthiam dih vancung kainak ding kong ah Sinan pianthar nu sualnak tu cu nun chung a zun ṭhan ka ti kha ale Cu tluk cun a kan ngaihthiam ve le kan nih zong kha ai ngaithiam ve ding kan si cu. Kha hika hin a lungai lo tuk a va kal thluahmah tikah tlawmte lawng a bat tu pa kha a va hmuh le mi nih khan tlawmte an rak bat ve cu pa a hngawng bak an dih si tuak mah. Cucu tuchan mi piang thar zia bak si cu. I tawng si timi pawl hi aw. Pathian bia kan thiam lo hi aw. Mitthli tla thluahmah i pulpit cung i ummi zong dawh bia ṭhalo chim zong zei rel lo inn lam fan ka ding bantuk kan tam tuk hi aw pakhat nu le bang cu pulpit cungah hin a mak tuk nan motor parking phak lan ai siman cu tuak hmanh mang bang za khi do su zeitin me si ko la le nu le pa hmanh nih ngaihthiam nun kan nei lo cun fa cu zeitin me ngaihthiam nun cawnpiak kho zia ta la le tuak hmanh A or in na va dih le hei tuak hmanh a thaw zong chuak kho la lo daw. Ka cham zok zok atu na ka cham lo cun ka na nupi fale ka tlaih hna la ti ve ciamam le aw. Amah nih cunglei bawipa nawl bantuk te khan maw ka bawipa te ka ngaithiam ko law. Cham nih kan zuam ko lai e ka bawipa te ka nupi le ka fale ka tukmi hna si a ti le aw. Na neih lo caah na nupi le na fale chuan ha tlaih u cang. Sal dang kan lung a tling lo tuk le an va kal le ka khin khi an bawipa sinah tangka talent thonghra na ngaihthiam i zungzal ca na ngaihthiam mi kha le a nupi le fale na pek mi kha tlawmte lawng a hmumi dakaw a ngawng na va dih ciammam le amah nih nangmah an nawl bantuk a van nawl cu ma na duh lo le nupi le fale tlaih ko hna cu ti si siangpahrang nih zeiti mah hngal lo van ratter u Ziah kan ngaihthiam bantuk pe na ngaihthiam ding si cu. Ani le bang tlawmte nang le bang tampi. Vailamtah cungah Jesuh nih kan ngaihthiam ah hin aw Gethsemane dumi thlacam ah khan a cel lo an ka ṭhut lai ka tha cang lai ti theih. A thinlung tilang an thlacam le zoh hmanh a ṭih tuk caah a thlan kha thidor bantuk in tla cu. A lu a hling luchin a chip an nam chi a pil dih cu. A Jerusalem in tu an hren cawtu bantukin man pet hawk pek nan tuk kha. Sualnak a nei lo, nangmah le keimah sualnak ruang si si lo maw? A ke ah thir zoh ca pasal na kut ah thir in man sawh tuah ca eh a ke ah thir an khenh a hnak an khenh a kut an khenh ke a ke kut ah mu cu tluk fak cun ngaihthiam cu kei a cungah kan rel cang kha kan ngaihthiam hna bantuk na ngaithiam lai ti Tuak hmanh. Cu tikah siangpahrang nih timi cu van rat ter u. Ziah kha vialte ka ngaihthiam na ngaihthiam ve lo ti si ko. Le a nupi na nupi nan fale chuah hna ti tlaih hna ti. Jesuh nih ti nan unau hna sualnak nan ngaithiam lo cun hi bantukin nan si ve lai thongthlak nan si ve lai zorh nan si lai ti tikah atu ah zorh um ti lo thongthlak um ti lo zei thil si mi ngaihthiam khawh lomi na neih chung cu na dam kho ti lai lo na thlarau zaw lai na thinlung zaw lai biakinn kal nai nuam ti lai lo Thla na cam zongah rian ṭuan ti lai lo. Khakha na ngaihthiam khawh lo cu thawngthlak peng ko la ka ni. A caan rauh tuk tikah zei na thluak ṭhi ti lai. Na thlarau ṭhi lai. Na chungah zawtnak pakhat ai cang ti lai. A sau tuk ahcun mu. Cucu thongthlak kan timi si. Minung na hmuan na ṭih ti hna la cu. Kha ruang mah kha rawl nu lo si le thla na cam le thiang thlarau hong ka bawm hong ka bawm. Bawipa tel lo ngaithiam kho lo cu. Vei ah mu. Ah susi ka tuah le Maryland ah kan ka DC ah kan inn pawng nawn tiah khin Walmart lianpi um le sushi dawr special an ka pek. California zung cho i vice president pa nih khan kan rak i thei ca ming se kan i thei ca khan kan bawmh te lai ti cu kha dawr kha an an van khi zingdrai grand opening si le mak a um bak khan kei nih Washington DC area vialte a kan uktu manager pa chawn lo khan zung cho ka chawnh tikah direct na ka pek ai a kan pek tikah kha uktu pa kha thinhang ve hoi ai mah hi holi thlan pek a ka ti le haji nih ka ti tikah hol ngam hoi lo ta ka ngiar ko cang cu kha lawng si lo kha ka hrawnghrang minung vialte nih kan an rak celh ti lo kei cu ka thei lo cu kha cu tikah ka susi nai ka lungtling lo ti le a ṭha tuk komi paruk hna hlonh cu kei nih le Pathian rian ka ṭuan hlan thin tawi bak mi sa Bawipa ka ngaihthiam ko thong ka tla cang lai cun ka dawr ah ka ting ahcun thong hra ka sung lai inventory vialte ka sung dih lai thong 20 ka sung cang lai Bawipa hong ka bawm ko tiah sushi bar tang ka mitthli thlak cang tawn Pathian aw ka thei tuk cang cu oh nai ngaihthiam ka nei lo cu ka nupi nih inn ah thla rak cam lengmang ve a kan ngiar ning a fak tuk cang le pakhat cungpi kan ti le mi le bang a dawt tha tuk le thaizing ah lo tama pahnih ne chuah kho lo dawr kan ting lai a sul kho ning cu pa cu ani cu lai si ko na khan India ram zong ah cawng America zong ah cawn tikah mirang holh thiam tuk cu motor tiang pek cu bawi cu le kei timi cu Bawipa hi bantuk i kan cung i ruahnak neimi hi amah zong nih a kan dawt i kan dawt khawh ve nakhnga a tuah khotu Pathian a si. Faro thinlung na hahter, na nemter. Bawipa rak kan zaangfah ko. Hi kan lung a fak tuk cang, kan mitthli an thlak cang ti. Amah belte pakhat ka chim cu kan nu ka timi cu kha hi bantuk i mi lung a fahter tukmi cu Pathian fadawt kan si ṭung le Bawipa nih zoh sawh la lo ka ti ko cu. Le thlaruk thlasiri van tlin bak ah khin Tidim pa dawr hal ti si. Tidim pa dawr hal tikah Tidim pa nih khan le dawr ṭha tukmi si ca khan tangka thong hra na ka pek hau ti si cu kam kan company theih lo khin mu le corruption timi kha rol ka tuah cang cu le thong hra nei lo ca thong kua pek thong kua pek tikah cu dawr cu a co ve ti dim pa nih a van tuan le thla thum le cheu tuan bak ah a va kal le mi kha a kan tuah to ding a lem tuk cang cu na dawr tuah mi ka lungtling lo na dawr kan ting la ti cu Tidim pa thinhang tuk le kha Laimi kan mah bantuk si lo cani cu thinhang tuk le te amah lungton zong ai zuam lo ti tua telephone zung chuah chon hi pa hi ho nih kan cel ti lo ho nih chawn ngam hna lo a hong le sual kawl rumro nih so rumro si culong si loin hi dawr la na dingah tangka thong hra bak a thli din nan mah zum the lo ka pek thong hra ka le thong kua ka pek ti na pek mi cu a receipt zeitel na pekmi tette um ti um e ti le check hlan lio cun bantuk telephone nga lo kho zero kha check tang i van tial ah a chai tial mi kha ma kha mei tu ku le kuat na se effect kuat na na motor khan rak dir ter lo na rian kan in phiu bawi bak DC vialte kan bawi cem su na rian kan in phiu corruption na ei ti ko a nupi nei fa nei ve rian lo tolong thu cang tu vei oh Pathian fadawt a kan neh sawh tu Bawipa nih thut na cu ṭihnung tuk cu le pakhat nu zong kha a kilif min ste khin kan um le khuat fa ti si cuka cun kan um le sushi cu kan tuah le mirang nu mipum ra ṭhapi khi si le seafood manager kei sushi ka tuah cu kas khi ve khi si ko cu miphun na kan fuat mi su au he ai nim ter ngang le ti vinegar dor ka tuang ka thlak cu a tha ding hi o ka um lo ka ran ka bizu kau le ka sual la kawl peng cu ka theih ko oi khat cu ka sushi bak kha dur sri ka hon la ti zar zareng lo man so ro sri kan ben lo ti cu rak hlon ri hlah ka ra lai ro sri kar timi cu saring tinak si le van zo ah ve ah mitthlang si tinak si karan au ka thik te ka di cha khan velo ah khin label ah khan tin hi ma ka pe green ko kha ka ti so ar khon jar khon ngam tak ve lo ka van hong le kha ka palnak na ka ngaihthiam ding si na palnak ka ngaihthiam ve ding si ruang cun zing share every morning kan i hmu peng nang mal keimah idol ding kan si ka sualnak hi na ka kawl peng kai thei ko nan kan leh bal tung lo ka ti a ka timi cu nangmah le keimah law tang kan um America cun ho man law cu kan um kho lo ti ka thei ko e ka ti ka ngaih chia tuk kha kan Laimi zong kan um lo Kawlmi zong kha khin mu kanmah nu pa sia keimah anu lawng si le kan nu kha thla rak cam ko ne motor chung na ka mitthli thla rak cam bal Laimi um lo Laimi rak tlawm tuk lio si fawn Laimi pham lo cu tikah cun aw thlakhat a rau kum khat a rau kum hnih deng cu ahcun kan um cu a chuak ti lo manager pa kha ziah ka hawi nu hon bal ti lo ka ti le a hngawng kha sizung ah vai pe surgery a hngawng hrawh ti a hngawng hrawh ti rian tuan kho ding si ti lo ti tuak man. Pathian fadawt a kan nihsawh tu hi let hna hlah. Na leh hna cun ti, zoi tin ve cu na kan ṭhuat i kan in leh hna kan tin nan van ṭha cu let lo ti kan cun na tei bak la zu hman. Na lu cung a mei ṭhial cu hmei Bible mei ṭhial cu. Roma 12 rel rak 13 kei cu ka ti bak. Vawlei cungah a ka teitu ding um lo. Ziruangah teinak lak a sang bikmi zei leh lo. Lih khi sin nai lawm tuk cu. Kan in lih hna lo tikah cun ka tei tian ruah cu vancung ah khin kin tei tuk cang cu. Jesuh Pathian ah khin. Roma ngan 12 relak 14 ah cun nanmah hremtu hna kha Pathian sinah thluachuah piak hna u a si. Thluachuahnak hal piak hna u chiatsernak si lo ti. 17nak ah cun mi nih nan cungah ṭhatlonak an tuah ahcun ṭhatlonak in va lehrulh hna hlah u ti hoi cu kha. Kan i lehrulh kha tei a kan rel. Biadang pi ah ka van kal lai siama nu khan khi Pathian i hman bak. Prophet bantuk hman tu zong khi Israel am ko khi. Le ai komi ai dawmi kan si le rengkun ah khin kumi te dah kan um ti le Leiba tam tuk kan nei ti. Leiba chamnak dingah thla ka cam zungzal la kan champiak bal lo ti. Ka pianthar tuk tikah ka va nih hin mu a ka thei thiam lo le nan no buai bai sik khit peng ka va la chung zong ka do phon lo ti cu. O khat le bang cu thi bak ning ka ti ti le velo khin khi thingkung ka kai ti cu thingkung bak vawlei ka zuang la ka thi la ka ti ti le ka zuannak ding cakei lian pi Pathian chiah ni ka zuang ngam lo ti. Thailand hrawng, Malaysia hrawng i va le kalmi pawl kha tlun thei ti lomi nupi chawnh zong thei ti lomi kha an nupi le mitthli na ci a cang caw ka sinah hong ti le nan pa a nung ko cuka cuka cun a hong tlung te lai timi ka timi nan hong tlung tak ti cu le ka va le chung nih an ka dawt khawhnak ning ka va nih a ka dawtnak ding zong thla ka cam le an ka dawt hlei lo ti A chimmi cu mak ngaimi cu Kawl ralkap hi ka fuat hna le cu tuk in Pathian in pi komi cu nam i lak i nu si ko nan nam ti sok lung a chuak ti cu tuk hmanh. Cu tuk i thlacam tung. A cu mi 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 tape mo nak ma khen vakal nung lam sam na ning ti du cu. Salen in pakhat nu nih a ka chon hoi le salen sala eh salen crusade tu nak kong pakhat pa cu ni som ni rol mi sina kan ti pem lo tuk cang ahcun mu Ralkap nih ana van ting tik khan zeiti ralkap pawl hi an sa hi rial viar na a hang kan in viar la ti tuk mo ka nu aw siama nu khan cu kha ka cam ka cam le zeitik in dah kan leiba vialte Pathian a kan champiak le ka va le chung nih an ka daw di ka va nih nang cu Pathian na duh tuk le Pathian kut ah kan hlen lawlaw ka timi cu ti Kawl ralkap mihrut pawl lungthin fak tu ka dawt hna thla ka cam rawl kulh piak khawh hna tikah kan leiba pakhat hnu pakhat hnu pan i cham ti ka va le chung nih an ka dawt bak ti ka va nih nang cu mu Pathian na duh tuk le Pathian kut ah kan chan ah ti cu zei tikah ngaihthiam nun neih tikah ngaihthiam nun nei lo tuk bu thlacam hi Bawipa nih a duh lo cu Khakha mu ve ah Jesuh zong nih Marka chungah cawnpiak ko kha thlacam in nan dir tikah mi cung i thinhunnak nan ngei pi ko ngaithiam hmasa hau ti kho um tu ning cu ngaihthiam nun nei lo bu pi thlacam bu duh lo kha kan pem lo mi su kha hika na timi cu mi vialte he i rem awk kha nan i zuam khawh chung i zuam u ti hleiriatnak ah thlualam le thlualam ai ve le ai ve ti lo Tuak man nan Khrihfabu zongah mu khaka poah mi vialte hi Pathian sermi Pathian mui hi sermi minung vialte i rem ding kha a zuam bak in an zuam lai ti ko. Khrihfabu zongah hin ti zakhat ah 90 he dal tu rem hau cu. Khakha nan i zuam lai ti mah kha cu ka chim duhmi si lo va chia ta ko sih. Hei kuanak ah phunhlam mang hlah u ka u u le nau hna Pathian thinhunnak tu nih si tuah deuh ko seh ti. Let hna hlah u dai tein um ko u. Kan hmuh dih ko hna hi. Ka fale an phua an dotu hna hi lehrul dingah Pathian nih ready ka si. Nan nih dai tein um ko ti si ko cu hi. Kei cu ka ti ko vawlei cung hmun in ka tei la lo. Kan Khrihfabu zongah khan khusa in ka tuahter le ti. Lai pa rawl in mong ulen khi pafim bak kan timi si. Ha siapa na kan cawnpiak mi ṭha tuk ee kan i lawm. Zoh hmanh. A dang an hon an a ṭha dih ti an tlu an lu an viu nau ṭa le na beidong in revival ai phuan caan tampi. Sinan kan zia rem kho ti lo. Ngaihthiam nun zong an nei hlei lo. Mu toidor nun zong nei hlei lo. Zia na kan cawnpiak ve kan herh tuk hi ti. Umtuning cu mah ka ti revival i a ṭap a hrammi vialte le Bawipa thlarau le toihmi vialte hna kha atu kan aupimi thawngṭha hi a herh tukmi a van bawmtu si caw. A kal timi su khi ti hrawng hrang um tung i pakhat ngaihthiam nun nei lo cun kha American ah Khrihfabu lianpi pakhat um le Laimi ah power neimi vialte sawm dih. Siamana zamnu le nu khan tiang a sawm hna cu. An hon ah hi an a chiat chiat mi pa nih ka chim le luak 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 dot luak dot hau ti cu ah ti bak in kan i zi ti cu. Cu tu hi tluk tluk i nom hi kan ti le sinain vancung pennak kan thi lo ti. Meeting kan van tuah ciammam le an ka ngai thiam ve lo ka ngai thiam hna lo fak deuh bak in bia kan van chim le kan kuai nih chim ko cun sa ong te bu khi cu a tangmi a chachian mi pa timi cu hi lai the an cun musia chu maw mi ngaihthiam nun nai rak pe masilo an ka ngaihthiam ngaihthiam lo zong keimah nih ka ngaihthiam hnga lo le ngaihthiam hna hnga le hi bantuk lungfah kan tong hnga lo ti amah a tangmi kan tlawm ti cu voi hnih in ka sawm a kal lei zong nih khan ka sawm ve cu hi bantuk hi rak pem si law thlarau le co tung biaphuan le nei tung view out tung i ngaihthiam nun neimi kan si hnga le zeitluk dah thluachuah kan co hnga ti cang cu kha le kha kha sual phawt si lo pem lo nun cu si amah nih timi cu hi tluk lungfah ka chan chung ka tong bal lo ti cu amah nih a ti ning le bang ahcun kum khat ah voi khat cu na hon peng hau ti cu le khat kan cu thil si kho ve lo le mu kha Zeicahtiah Cathiang nih pei phuhlam cu keimah rian a si, keimah nih ka lehrulh hna lai ti a ti kha ti. Let hna hlah u, dai tein um ko u. Van a ser vawlei ser nanmah zong a sertu hna, khika i nan i rem lomi pa zong a sertu ka si. Let lo tein um hna law, keimah nih ka lehrulh hna lai ti. Atu ah pahnih tete ka van khan mi kha kan let hna maw let hlah e, Bawipa nih leh hna sih tin thil um. Kha cucaah Cathiang nih na ral ca rawl ṭam ahcun rawl va pe, a ti hal cun ti va pe. Cuti na tuahnak nih cun a lu cungah meiṭil na khin bantuk si ti. Mi ngeihthiam cu ṭih tuk cu. Kan pastor sia du kam ka uar tuk nak si ti. An ka chim le keimah cu CBCUSA meeting kal bal lo kai man lo. Khrihfa pa hlei nga kan um le kum chiar kal cu an si kho ci lo cu i chawn si cu. Ke kha cu kai man lo kal bal lo le. Kan Khrihfa kan nih ah kan senior hi meeting an ṭhuan ding fak tuk. Peh nol ding hman selaw du ding selaw ti cu. Ale an ṭhuat an den peng ko nan a ngai thiam lek bal na lo. Sinain amah ti ding CBC kal peng ko cu. Khi khi ka upat bak ani khi mu. Let lo ti in hmang. Amai sin turmar zong hal duh lo ni cu. Pafim bak si ve cu. Chim duhmi cu nan Khrihfabu zongah thinhan ah thinhan ning biachim mi kha fim lo mi. Dai te mi let lo mi kha mifim mi si mu. Pawl kha mifim mi si. Le hika timi cu that lonak kha i teiter hlah u ti. Umtuning cu pakhat nih a pal tikah a pal ding te nirerul kha cu mu kan i tluk ceu an kan tei tinak si lai. Hika chimmi cu ṭhatnak tu in ṭhatlonak a tei zuam u ti. A palmi van ngaihthiam kha tei cikcek. Ngaihthiam lo leh bak kha i tluk ceu le sung si ko cang cu. Kha nan Khrihfabu rak rak tuak ko. Cu hlan nan kar hlan vialte biakinn nan phan peng Bible caan nan rawl nan ul ngai. Ngaihthiam nun cu nan nei ma kha. Ngaihthiam nun nei rih lomi cu pennak chungah lut lomi nan si. Pennak chung um cangmi cu kan i ngaithiam me cu kan dingfel me cu kan i dawm he cu zei Satan mei rian tuan kho ti lakah khin salu maw kha a innpa dawmi nih cun ti a innpa cungah ṭhatlonak tuah bal lo cucaah nawlbia tling te zulh cu dawt hi a si ko a ti le Roma 13 relnak pahra Khrihfabu a daw bakmi nih cun ti pakhat nih an pal tikah buai kan duh lo le kan ngaithiam hna cu Phundang chim cia cun khamnak tiang lawng a hmaan tiah timi kan dir cu. Meeting tung zong a pal lo tikah ka pal lo ti thi ngam cu. Zan vancung pennak cun a palmi kan hmuh hna tikah a buai bai sual lai ti kan phak kan ngaithiam hna cu. A buai kho ti lo. Cu dawt timi cu. Nu le va karlak zongah a palmi kha ngaihthiam lo a buai tuk la cu. Van ngaihthiam bak ah khan dai bak ko cu. Rumo ai si kho ti lo. Cutikah Bawipa nan dawt tuk tikah hin ti ngaihthiam nun na neih i thluachuah na co khawhnak ding ngaihthiam ding an pek te lai. Ka chim tawnmi cu Canada zong crusade ka tuah le pakhat nu cu a tlaihchan tuk i ka phung chim ngai pek ko na pek lo. Pem lo tikah ani na rawl hrawng ding ka si a fale thluachuah pek ding a si zarhpini phung ka chim tikah a fale kha za chum phung chim thla te nan ngai lai i kan lawi bakin thla thluachuah pek hna lai ti. Ani aw a fale kha kum hlei nga kum hlei li hrawng rang kan si le pahnih an i tia pah cu. Amah nih a ka chim ning ahcun pumnak ka zoh hna um ti lo ti cu. Ka khin an va kal le zun inn pawng ah thuden um cu. Homan an um lo a fale pahnih lo bak telephone kem nih ka cu. An nu nih zoh hna le um ti lo tikah thin hang tuk cang lo va kal ko cu ka. Eh ka fale ka te man hon ding ti hong neu ti ding simi kha zei tuah. Zei tlak nan tu hoi. Zei nan ka van pu nan phone ti le thin hang cang cu it's okay ti ko phone cu chu na cho hong lut ti zong ah mitthli tla cang lut na sai ti lo Kan van lawi la kan ti cu an inn ah kal rawh ding thluachuah pek ding. A fale cu an hmuh khawh si ti lo, a ruang si ti, a pu motor ni lo ko hmun dang an lawi ko cang cu. An nu cu ngaihchia tuk. A ze nangmah pe palh cu. Ngakchia fale cu an palh ahcun ngaihthiam pe hau cu ziah lung na cheh hna. Bawipa nih ngaihthiam ding an pek, ngaihthiam nun nei rih lomi, ngaihthiam nun a nei rih lomi zumtu na si caah Bawipa nih ngaihthiam ding an pek le na sung cang kha. Maw ka nu aw ti le mitthli tla ko ti. Ngaihthiam nun na neih lo tuk ahcun na chung chuak fa bak khi dawh ngaihthiam ding an pek la cu. Na va, na fa, eh, na nupi hmanh ahcun i lawm ko ca. Midang hmanh ahcun thi cu pen ngam hoi la cu. Cun ma ta cu na peng ngam hi. Kha cu ruangah cun a a zei ti lai pawngkam a dawmi nih cun mi ngaihthiam kha a si ko. Cu ruangah ka chim ṭhanmi cu khoi a pakhat a cheu tiang kan ti mu kha a dih cang a dih cang la he. Hi a sau pah ca khan ti a tawinak in phih kai zuam lai i David siangpahrang hna hi ti Pathian nih chiti thu e siangpahrang lian ngan a chia alak kan chi lo te Goliath a thah hnu ah khin kum sri chung bak Saul le ralkap nih hmuhnak paoh thah colh ding in an kawl caw. Tha tein an it kho bal lo. Khua chung an um ngam lo. Bak vai peng cu. Pathian thlarau nih umpi ca a kalnak le ral do an cawnnak kip ah khin ka khin daihnak um peng cu. Cucu da David ai thunak lungkua Saul nih a zun va zun sual cu. David nih puan ki hleh piak cu. David ralkap pawl nih zei an ti? David siangpahrang, kan siangpahrang zoh hmanh kanmah thah dingah hmuhnak paoh thah dingah kan an kan dawi peng hi. Pathian nih chan tha tu kan pek dak that ko cang si ti cu David nih zei ti? Tawng hlah u, tawng hlah u, Pathian si thuhmi ti cu. Tawng hlah u. Phundang in kan nih rian cu zaam ding si ko cu. Kan zaam peng ko lai, tawng hlah u, Pathian simi tawng hlah u. Bawipa na cung a herhmi tuan te ko lai ti cu tuak hmanh. Khuaruahhar si ko lo maw? A voi hnihnak ah le tuak hmanh a ralkap vialte kha tampi he Saul cun ai caw. Pathian nih mipu si vor thiam hna le an i hngilh le cu cun ral ṭha deuhmi le David ralkap pawl kal tikah a liku ka can tiang an lak piak a hran thawl tin lak piak cu. David ralkap pawl nih David siangpahrang hi tluk i tha ding an kawl zungzal mi hmuhnak pawl ka ci kan mi cang lai tin lakah na kut chungah chan voi ni an pek a rem tuk thek cang si tawng hlau tawng hlau Pathian chitu mi tawng hlau kan zaam peng ko lai. Bawipa nih a cung herhmi tuah ti lai ti cu. Mi na ngaithiam lo ah cun nangmah i thlak hau lo. Bawipa nih a cung herhmi tuah ti lai. Lih tu kha a ṭuan lai lo cu ka khin. Tikah zoh hmanh. David nih timi cu ka pu Saul na ralkap nih nin veng ni lo maw? Na likuk na can tiang hna le na din ding hran thawl na ti a kut chungah phak cang ṭung. Ti ko cang cu kha. Saul cu ṭap ruangmang ko. Eh ka fapa David, keimah nakin Pathian nih an dawt deuh, an cawisan deuh cang mu. Ṭap ruangmang ko cu. Le Pathian fapa thah a timtu pa hrat cu kha a thihnak kong nan thei ko nam a puah in le mu thi kha a tuah kha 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 ca khan Samuel pahnihnak a ngan leiruk a me pakua cun David a ralkap pawl ka han kal khatalei kam in a fapa Absalom a ralkap pawl an kal ve. Absalom nih a ralkap pa Simai nih khan e David Saul in chungkhar thisen chuahtu pa thisen man cu na lu cung kir ṭhan lai van ti le David i ai bochan cemmi a ralkap Abisai nih khan ai thawh ve le hi uico zia nih zeirong dah ka siangpahrang chia sere khoi a ngawng ka va tan la ti cu David nih zei ti Nang le na pa chungkhar zeidah nan thlak? Pathian nih David cu chiat va ser tiah fial ahcun cu na ti. Cu ka ser ko si ti ko e. David nih timi cu keimah ka chungchuak ka fapa hmanh nih ka lu a ka kawl ahcun hi Benjamin miphun nih zeitluk in dah kawl chinchin lai. Samuel pahnihnak ngan 16 relnak 11 a donghnak ahcun zeitin dah ti? Zeiti hmanh in ti hlah u, chiat cu ka ser ko seh. A ze. Vei aw, kan palh lo ding felte kan um bu i mi nih nehsawh thlanglam mi si cu thluachuah a tomtom zunnak si cu. Tuak hmanh kei cu hi vancung pennak ka pemh ca ti tahchunhnak ah ka nupi khi keimah hlan pa Khrihfa pa tuan cu ka nu pa tuan cu example ah ka chimmi si le a si takmi si le mu pulpit cung i sizung ah chairman hrawng khi silo thlacam hrawng khi mi an thiah lengmang hna le an thiah khawh ti hna lo pawh ka nupi thiah cu a rel cang cu kan nu nih khan vancung pennak rak pem hlan ah zoh hmanh ka dawt zuh hmanh hi mi han fial hna le a ngah ti lu hnu keimah ka fial lengmang cu voi nga voi ruk si cang an ka nih sawh si ti kei nih ka timi ka dawt hi ka an pe thluachuah cu ai thup cu atu a pemh tuk cang cu. Kei zong kha thaizing phungchim ding si. Kan pastor nu kha vei phungchim ding si a dam lo ca awpi tuk ca khan keimah kha an ka fial le an ka fial le zan tim na zi hlei ni ah an ka chim dih lo. Ulen nih kan i pumhnak in kan hong lawi le kan i pumhnak si ko lo maw thaizing phungchim ding na si nai thei maw ti le thei hlah homan ka chim tung lo ka ti cu. Kan nu thinhang hoi le kha lio kan ti. Cu bantuk sullam ni lo mi kan ni pawl le hong kan thial zing kan chim kho la thaizing phung chim ding cu. Kei nih ka ti mi cu kan nu nih khan chim duh hlah ti cu ingpuan pa khin mu zan tlai pi kan lawi hna cu. Kei nih ka ti mi cu hi bantuk phen ah pei thluachuah thup cu ti. Ka kan pastor te pal bia si lo cu nun cawnnak ding Bawipa nih tuah mi si ka kha. Kha khan ti hi nu hmai le cun ti ngaihthiam ning rat tikah khin mi ṭhalo ti la lo cu. Bawipa nih a ka dawt tuk caah ngaihthiam ning van ka pek cang na ti la cu. Ka bantuk khin ka ti la cu keimah ka pemh cang cu Bawipa nih a ka dawt tuk ca si kan nu aw kan pastor te in palmi si lo nun cawnnak Bawipa nih tuahmi si. Hung ka van chim ciammam an i lawmh khawh ning kan hawi nu hna cu a dam cang cu kha. Cucaah cun mu thluachuah timi ai thup cu hmuh khawh si lo. Khara ka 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 zong hen timi cu zeitiman ti hlah u chiat cu ka ser ko seh Bawipa nih ka retheihnak ka hmuh piak hnga i nihin ni chiat a ka sermi ruangah hin ṭhatnak in hei ka lehrul ko hnga dah kaw ti ko cu cu ruangah ka chimmi kha zeitiman ti hlah u ti cu Jesuh Christ seh a cungah khan kan hmuhmi cu ka sel eh Bawipa nih pe fial lai tiah mi ngaihthiam in rat tikah hin ti Bawipa nih a thinlung chungah khin hi khipa khi va ti tiah a fial zong fial khawhmi hna si aw. Cu ruangah hmailei cun na fa zong sia, na pastor zong, na member zong nih thiam ning rat tikah minung kan pal lo cu ngaihthiam kan hau lo cu kan pal lo ngaihthiam kan hau cu. Hi kan Laimi a hme a ngan cawnnak sang cawnnak siam evangelist Pathian min zong kai kan i tap dih kan zak in keimah hrim zong ka sau tuk ka rak tap cu a rawk ka rak thei ti lo cu. Kha ca khan Bawipa nih kan zaangfah seh ti tlawmpal tein ka van pi lai mu. Okay. Abaya siangpahrang pahnihnak a ngan paruk a hme pariat kan zoh ahcun ti taksa minung le thlarau minung asila vancung pennak pemmi le pem lomi kan i khawhnak kong kan chim lai. Siangpahrang pahnihnak ngan paruk hme relnak pariat. Syria mi nih khan meeting an tuah tuah i Israel mi hna rian ah ka khi si khoi kan kal lai ka tha di hna lai ci mi cang hna lai ti si. Voi khat voi hnih lawng si lo voi tampi luat tikah Syria siangpahrang kha lau tuk thinhang cang i ka mi lawngte ka ralkap lawngte nan si ko rua ti ka ruahmi ah hin Israel mi nih tel le si lai. Zeitindah an umnak kan thei ko mi kan i cei kan i cei kan va kal um ti lo. Voi tam cang. Elisa nih zeiti Asala I mean sorry sinum pakhat nih timi sal pakhat nih a ralkap pakhat nih timi cu ka bawipa na ralkap lawngte na mi lawngte kan si ko dakaw um tuning cu sermon ka chim u Bible cu sermon chim hau tikah Na ihnak khaan bal chungin na ruahmi vialte le na chimmi khi Prophet Elisa timi nih khin a umnak hmun rak thei dih ti cu. Ci ci sa Elisa cu Pathian zong si tung lo. Na sei kuzin Khrihfabu chung na ṭhatnak na zertiannak a thi dih bu pa nih thei lo mi nei lo. Khi tiang hin Pathian ve ve hmanh na nubu num ngam bal la lu cu. Laitlang ah a ngam mi paoh chuak kan i that la timi zong khi ti. Zuri pa zong khi meithal eh zalo la nam ti hmanh ken chu tong man si lo cu. Asinan ralkap sen nei lo pa te meithal van be a zuri zong fim vir do. Thu dia thu ko cang cu nawl ngai ko cang cu. Khi ti khin Pathian khi bia ve ca. Kei zong ka bia ve ci te. Cu tikah ka tlaih i ka thah sermon ka chim lai khua um chim u ti si. Dothan um ko kha ti. Ralkap than ti. Dothan khua cu an va kulh ciamam le ralkap cu tam tuk cang. Ke Gehazi cu vancung pennak pem lomi Elisa cu vancung pennak pemi Elisa nun cu Jesuh nun vancung pennak hmelchunhmi si. Gehazi van i ṭhang le Gehazi cu Elisa bodyguard pa te kha khua van zoh cu ralkap an khat cang. Ka bawipa kan thi cang lai. An tam tuk an kulh tuk hi ti. Elisa nih ai thipi mi kha Gehazi nih ai thipi mi kha Elisa nih zat a hen poi lo ai. Vancung pennak na pem lo han cun aw vule hi na ca han ti. Na ṭihmi luklak hi tam tuk cu. Vancung pennak pemmi ṭihmi kan nei ma? No. Le Elisa nih timi cu ṭih hlah. Kan sin i ummi ralkap cu vancung ralkap bawipa ralkap pawl cu hi hna nak an tam deuh, an ṭhawng deuh ti. Ziak ka hmuh ṭung hna lo ti kula cu hmu hna lo cu hi taksa mit nih a hmu kho lo. Phundang fakpi kan chim lai. Mei ceu mi cawn in hmu kho lo. Kan aw chim in na chin in thei lo. Thlarau na chet na pit pawl in zei thei kho khi la. A cu lak lai cun kha ni zan zong caan ka kuat le America no sa chu maw pakhat bia hal ding kan nei zan zan ah kan sa pa ne kan cawnpiak le ni sawm ni rawl li Pathian aw ka thei mi khuachia aw an thei ti cu ka lungre thei tu ka cel lo ti aw ti ve ko na se poi lo do na lau an thlarau mi cawri te thlarau thlarau kong hi cawnnak ti pawl nga lo te ti ve mu le ai lawm tuk kai lawm tuk siapa nang mai kan hal mi ko hi tha tin na ka le le ka tha dam tu ti cu Kan naupa pakhat zong nih ai thawh le daw sual phawt selo a pem rih lo bia si zaangfak si ti ding selo Pathian aw ka thei timi cu ka kan ki doctor sin ka pi hau ti cu pastor sin tlik pi hau ti cu Pathian aw ka thei tina amah sin kan tlik pi hau kan mal ter chin dah lo a si lo maw kan mah pawl Pathian aw kan thei an nak kan thei thiam lo Laitlang ah Sabbath pawl nih Pathian aw kan thei tin an tlau vir an ti cu kan tlau le tlau lo ka zo ca tlau bala lo ti lo ka chia ko si kan chim duh mi si lo na thlarau mit in hin hi taksa mit nih a hmu kho lo mi na hmu kho lo ahcun Pathian pennak na pem lo tiang si ko cu fak deuh ka chim ahcun mu va chim sau tuk tai cakhan Elisa nih a ti nai sai lo mi ka hei jini cun thi ding mak cu Ziah Elisa nih timi cu ka pa hi ka naupa nih hin na vancung ralkap hi a hmuh khawhnak ah mit van au ter a mit cawt ṭung lo na ma mit mang sik ṭung a thlarau mit van khua hmu ciammam i Syria ralkap runpi an hnu le khan vancung ralkap thirrang le ka hmuh tikah cun kha ṭih ti lo na hmu maw ti hmu na ṭih maw ṭih hlah zin na ṭih lo an tam tuk an cawl man lo ti ko cu na thlarau mit khua hi a fiang te hmuh khawh lo hin cun aw ṭih phan na nei peng lai aw kan nu le keimah kong zongah kei vancung pennak ka pem ani rak pem hlan tu cu pem ve cang mu kan kal ṭih har ngai cu aw ka ṭih nai salo mi ṭih cang cu lung hmailei kong na fale kong na lung the nei cu tu nei the nai sai ti lu cu ma ka tikah cun ka pa kanmah thah ding a rami vialte vancung eh Syria ralkap hi an mit van cawt ter hna ti an mit ai rawk lo nan khua hmu lo mu pan i tuah dih hna cu cu ahcun kalnak an thei ti lo runpi cun Elisa te hna an lungput ai dawh ning cu vancung pennak Jesuh nun cu va hmelchunh ko nan kawl mi pa nan i pal a khua zong nan i pal hong ne hong ne u nan tlau hi nang sila ti ke ji kan ma tha i ra mi sikle fung ka lak le hei hui pa hna van ding hna pa in an i lek tu chen mi piang thar zirum lo sika ta sa chuai zong ri lo milu fater zong ri lo li chung zong ri lo ah ka thin han ning hi ma chu han hong ne u a vua hna ma vel hna ma hro hna ma hro la hro la Vancung pennak nun si kha. A van kalpi na lakah Syria khualipi ah khan Israel siangpahrang pa hmai khat dut ni dil ko cang. Elisa nih ka pa sala eh oh si ka pa kanmah thah ding i a rami ralkap vialte Syria ralkap hi an mit khua van hmuhter ṭhan na ti khua an hmu ṭhan. Israel siangpahrang pa nih ka pa ka that hna lai maw ka that hna lai maw ti na that hna lai lo na li kuk le na can tiang na, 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 na ṭhawnnak tlaihmi kha kanmah ṭhawnnak si lo phundang in Bawipa ṭhawnnak kan tlaihmi hna si na that hna lai lo nithum chung puai na tuah piak hna lai ti anmah thah rami cu puai na tuah piak hna lai ti cu rawl ti rawl ṭha na pek hna lai ding ei hna seh An duhmi rawl phun vialte pe hna law lunglawm tein an ei tikah an lung ai lawmh cikcek hnu ah an ram ah kan kirter hna lai ti cu. Khuaruahhar mang bang za si ko lo maw zei? A mak tuk cu. Tei lakah tei fak bik. A kan daw lomi dawt cu a thluachuah ngan tuk. Cu vancung pennak kan timi cu. Kei Bawipa zaangfahnak thawngin a ka soiseltu caah thla ka cam khawh. A ka dodaltu caah rawl kul khawh. A ka dawmi caah chim hau lo aw. Pathian nih a kan zaangfah tikah a lakah kan zaangfah lo cu kan muru he theitu Bawipa si cu. Lung mi huat kan nei ti lo, rem lo mi kan nei ti lo, kan um lo kan i cei cik cek i general meeting kan ṭhuatu zong kha zei hla cem ah kan kal le Bawipa nih thluachuah an pe hna si. An kan hmu bawk kan ti kan ti ko cang cu. Kan ti hna lo cu an i phurung peng cu kha. An hnu ah khin hmaiton man nawl ngam lo kha langtlang hna phone hna kan nawl cang cu. Tei cik cek cu. Kha ca khan Nithum le zan thum rawl a sunglawimi puai an tuah hnu an ram ah an kirter hna. Bible nih zeiti? Cu hnu cu zeitik hmanh ah Syria mi cu Israel mi hna sin ral thawh an duh ti lo ee ti kha kan hmuh. An tei cikcek mi hna si mu kha kha cu van kal tak rih si law sau tuk sual lai cah khin ti. Marka ngan 11 relnak 25. Thlacam in na dir tikah ti an cung i thinhunnak na ngeimi paoh ngaithiam hna u ti ko hi. Kha Nu le pa hna, miphun vialte hna, ka thlacamnak hi ka let bak seh ti na duh. Na fale kong zongah thawhlawm thla sam, hi babu sam, ka let seh ti na duh. Mi ngaihthiam nun nei hau hi. Ngaihthiam nun neimi a bawi a nawl ngaimi nih ka pa kan van ti tikah Bawipa nih ka fa dawt nih a kau cang thei duh tuk. Piangthar mi ṭhalo aw cu a thei ko an let lo. An lehmi tlawm tuk lai. Cucaah hi cu sau tuk lai. Jesuh nih aa thawh i ka pa ngaithiam hna an tuahmi hi zei a lo ti awk an hngal lo tiah a ti. Luk a ngan 23 le nak 34 ah amah a that cuahmah tu hna kha ka pa an tuahmi sullam an ti lo van ngaithiam hna a nawlpiak bak cu. Ka fapa Steven khi ka pi nih min a sak Cung Bawi Hum tiah min a sak. Rawl ka ul i Cung Bawi Hum cu Mirang pawl nih chim an thiam lo. Mirang min sak hau ko lai ka ti le mah cu rawl ka van ul lio ahcun Steven lung an chehnak kong ka rel ko cu. Steven kong hi Bible a tlawm tuk. Lung in an cheh thluahmah, a lu a tlak thluahmah, a tlak, ke a tlak, lung a tam tuk cak, a thi lai tiah ka pa hi sualnak an cungah khing hlah ti. Eh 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 Jesuh nun pei si hi. Ka fapa Cung Bawi Hum amin hma in Stephen kan sak lai. Stephen kan sak le. Atu Bawipa nih a kan zaangfah le thluachuah pek. Le khakha van kal tak si. Nangmah an dawmi lawng khan na dawt hna cun ti zeicahdah thluachuah hmuh naa ruah. Misual mi hna man nih anmah a dawtu hna cu an dawt ve ko ṭung hna tiah Luke a ngan paruk relnak 32 ah kan hmuh. A kan dawmi lawng dut a ngah lo te. Khual ka tlawnnak ah pakhat pa cu Zangun chum ka theih balmi zong si lo. Elijah cawmtu dingah Pathian nih langak thla bantuk va thlami si ko hi. Meeting kan tuah tikah singbun kan lawi lengmang general meeting chat council meeting ve ah Khrihfa meeting kan i si lengmang ka huam ti lo. Hi ka biakinn hi ka chuah tak cang lai i bu dang ah ka lut la ti cu. Ka van cawn piak hna tikah mi ngaihthiam na nei lo in nangmah ṭhat lo bak. Miṭha Bawipa nawl ngaimi cu mi pei ngaithiam cu. Khrihfabu chung mi huat na neihmi nangmah ṭhat lo nawl na ngai lo Bawipa nawl na ngai lo bia so. Ai thawh le zeiti. Biakinn ka hon lai ah hin ti. Nupi le ngaihchiat ter ṭha lo ti ka ti le ka fuam na lo hin biakinn ka thin eh inn in ka thin kai dam kai dam le ka hong ti cu. Nan ka ning tuk kan hua tuk hna le nan pawng i ṭhutnak a lawn zong ka ṭhu duh nai sai lo ti. Thaizing thok cun mu Khrihfa pa zong hi zeibu chuah ne mam nan duh lomi rian zong ka ṭuan dih la ti cu. Thluachuah pe kan rak hmu lo i kan Khrihfabu mi kan rem hna lomi zong hi tu tar ah hin keimah ṭhat lo keimah kel lo bak si ti ka theih cang ti cu. Amak bak ve. Thaizing thok cun ti tete khan a thiam lo ngai ve le ti. Thaizing thok cun mi ngaihthiam ding ka kawl cang hna la le ti. Biakinn ka van hon ah hin a ka ning cemi nan pawng ka ṭhu la ti cu. Bak ko lo ma. Aning a ṭhutnak pawng um cu ai nuam lo ai. Tette khak cu pa na ci ti ai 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 thaw le ti. Lam na nu rian lawng ka rel rak si lo te. Sangun chu tluk Pathian nih man mi lam thluama ka tu khoi. Mai cem ka la nu pawl diru diru hong ka zulu ti le bakan lam thluama ci. A um tinu pem le pem lo him ve chu. Nan ma Norway ram ah hin te Denmark Norway ram ah ka rak kal le. An Khrihfabu an rak buai tuk ka thi lo kha. An pastor zong kha uchum khat tluk i rak sualmi ngai te cawnpiak ding cu ka sual cu rak thei tuk cu ka lungri thei tuk ti cu ka van cawnpiak hna le chairman rak tlaih piak cu ani a fa va kholh ko cu kha kha a fa te kha ngakchia te anu khai men lo a khol le an kho chungah ti lut la mit ah ti lut la chipa te khan ai ralring tuk bawipa nih vut chon ko cu na cawnnak lawng nai rin le Khrihfabu na hruai zong ah hin hitin pei Khrihfabu hi ai rawk sula maw Pathian duh ning hruai ding cu thlarau hruai ning hruai ding cu zohhmanh na fimnak na cawnnak lawng nai bochan ka ti ti cu ai rem ai rem ni si ro cu tuak hmanh tette khan mi cu kan Khrihfabu keimah nih thluachuah kan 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 co kan dih cang hna ti cu cu ah cun pakhat pa million nawn um cu million nawn um le ti cu kan pastor ka fua kho tuk ti cu tuak hmanh Khrihfa pa cu an kan ning tuk ti cu pum hi ka duh lo ti tutan ah hin e sa pa aw kai fiang cik cik ka pastor ka dawt khawh lomi hna le ka Khrihfa pa ka huat mi hna hi keimah ṭhat lo bak Satan dehnak bak Satan nawl ngai mi ka si ti cu inn cungah ki te na si cheu ten kai din la ka ti le kai hin la lo ti cu Ma cu Jesuh i tiak a fil ti cu. An inn chung ka chuah in an nupa nan ṭap cang cu. Eh, an pastor a va kuh le ṭap ko. Keimah ka rak ṭhat lo tuk ruangah a hawi vialte va kuh dih hna cu. Mi ngaihthiam na nei lo nangmah ṭhat lo bak. Bawipa nawl ngai lo mi si tuak hmanh. Cu ruangah nan Khrihfabu mi ngaihthiam nun nei mi kawl hlah. Nangmah ka ngaihthiam nun nei mi si zuam. Thluachuah na co lai mu. Vancung pennak cun zei kan ti? Miding kawl silo kanmah din si cu. Miṭha kawl silo kanmah ṭhat ma si cu. Khrihfabu ṭha va kawl len silo kanmah ṭhat si cu. Ngaihthiam nun nei lo cu nangmah ke lo si ko cu. Kha cucaah a sau tuk cang lai ca khan chikat te mu. Kha hngalhnak duhmi cu ti a palh tikah na palh ti chimh kha a duh ti cu mifim. Phungthluk bia ngan 12 relnak pakhat ah ve aw na palh tikah kan pa ka zawn na palh hi ti tikah oh sorry ka palh kan nu ti khan mifim. Ah dai te num ko thei ve ko cu mifut. Bible nih mi ti cu palhnak chimh sila eh. Zeitin dah ti? Hngalh a duhmi nih cun a palh tikah na palh ti chimh kha a duh. Palhnak chimh huat cu zeiti? Huh a si ti. Zeitluk cawnnak sang, degree sang sang na neih zongah ti, na palh ko na rawrawn hika te na palh i ti ti ka palh lo ti cu mifut. A ti ko ci te he. Palhnak chimh huat cu hruh si ti. Sulu maw? Kha kan pa le hna, nan nu nih kan pa mi hmai biachit kha bia na chim ahcun aw kan ning zak la, hi nu na ralring la ti. Oh sorry, kai ngai ka chim ti lo ti ka fim so. A ka thei ve ko cu na tim ko. Mifut. Bible hi aw zo hi takan do si cu. Mi hi ṭhat lonak nih a fehter kho lo. Sihmanhsehlaw miṭha mi hna ram cu ṭhial khawh lomi hram a si ti ko he. Kha ka sau tuk lai. Mihrut nih cun ka ding tiah a ruat zungzal. Lungthin cheuh a ngaimi cu mifim an si ti. Na nupi nih lungthin an cheuh, na va nih an cheuh, pastor nih an cheuh, a ngaimi kha mifim. Sinain a cungah khan a chimmi cu mihrut nih cun ka fim tiah ka ding tiah a ruat ti. Mi vialte an pal tik keimah ka ding cem ti rua kha mihrut an si ti Bible nih. Le ka chimmi cu Ah, zeidah khua zong rak chim lak timi khi si. A tam tuk kha bantuk chim ding mu. Le mi hi ui ui huatnak nih remlonak a thawhter. Sihmanhsehlaw dawtnak nih cun tihsualnak vialte kha a khuh dih ti le Khrihfabu a dawmi mah le mah ai dawmi Pathian a dawmi nih cun mu buaibainak kha an pal ning in lehrulh dan tak thet chat chim si loin van ngaihthiam ka han khum bawipa au a tha ti ko lai ti hngah thiam kha mu mah le a tha mi vialte conak ka ti kho le mu hika zawn ah hin mi kan van ngaithiam dawtnak hriamnam kan van hman tikah a buai dingmi vialte kha a khu ṭhan di a dawh tein a chiah ṭhan ti su cu ruangah chimhhrinnak a ngaimi paoh cu a nung lai sihmanhsehlaw ka palh ti a duh lomi cu a ping ah kal ti na palh tikah ka palh ti tikah khan mu mu ka nunnak thluachuah hmuhnak palhnak chimh huat ka cu Bawipa nih duh lo cu ka chimmi cu ka dawtmi kawi le hna mah hi philh hlah u ahohmanh biatheih duhnak le cun a khulrang mi si law biachimnak lei le thinhunnak le cun a khurnuar mi si ti ko he minung thinhunnak nih Pathian tinhmi dinnak a chuahter kho lo a bia kan theih poah a za tiah nanmah le nanmah hleng lo a bia cu a tuah tun tuah deuh ti Jema ngan pakhat relnak hei kua ka dawtmi u le nau hna hi mah hi philh lo biatheih duhnak le cun khulrang mi si law biachimnak le thinnak le a khulnuar mi si ti rian tin thinhang la mu hal lo ding su cucaah cun a donghnak ah chim ka duhmi cu Johan a ngan priat kan zoh tikah kan Bawipa Jesuh faih an duh tuk Farasi pawl nih nupa sualnak tuah lio bak ah minu kha an van tlaih tikah cun an van rai kha Bawipa kan pu Moses phungbia ning cun lung in thilak ding lung in thilak in cheh ding a si nang zeitin na tuah lai ti an hal chih lengmang an phut chih lengmang tikah nanmah lakah sualnak tuah bal lomi nih chep Jesuh bia cu hmual nei tuk caah minung nih sualnak tuah bal lomi kan um lo. Sualnak a rak tuah balmi lawngte palnak rak tuahmi lawngte a chep ngam ti lo. An chep ngam ti lo i pakhat hnu pakhat an i zuk lengmang cu hmanh ahcun hruaitu pawl kha an i zuk hmasa. An i zuk tikah Bawipa Jesuh nih a lu van tun i minung an um ti lo. Misual nu lawng kha um. Minu nangmah sual an phawtu kha dan um ti. An i zuk dih. Cu hmanh ahcun cawnpiaktu zan i zuk hmasat ti. Chim duhmi cu kan miphun le Khrihfabu pumpak family kan nunnak ah kei cu palhnak ka tuah bal lo. Hmailei zong ka thi lai lo, ka tuah lo lai lo a ti khomi lawng nih mi hi sual phaw cang hna. A palh bal ve mi, a palh kho ve mi ka si ti theimi nih mi sual phaw ti hna lo si. Kanmah tu hi phaw ko hna seh. Mi nun kong va ta lengmang hlah. Nangmah khai ta ko na cam huam lo le na Bible cam huam lo le na ngaihthiam nun le ka tuak deuh ko. A zei huan le Trinity le khamnak tla tla lo buai hlah. Nangmah cam huam lo kha buai deuh. Na cam huam lo na ngaihthiam lo kha buai deuh. Cucu vancung pennak kan timi su. Silo maw? Jesuh nih zeiti kei zong nih sual kan phaw ve lo a sual bel va sual ti hlah ti Jesuh nih kan kan ngaihthiam cang na sualnak va sual ti hlah ti ko sual bel sual ti hlah ti kan nih zong kha a pal kho kan sin na pal tikah Bawipa nawl zok na chung mi Bawipa Jesuh nih Pathian kan nawl piak lai i heltaknak si lo cu ngaihthiam lengmang si lai mu cucaah Bawipa nih kan zaangfah si law pakhat le pakhat cungah zaangfahnak lungthin le nemnak lungthin ngei law Pathian nih Khrih thawng in an ngaihthiam hna bantukin nu le va pa le fa Khrihfabu nih ngaithiam lai ti hi nun hi pem selaw ṭhen um ti lai lo buai um ti lai lo Satan a sung zungzal ko lai cun minung tampi hi mu Jesuh Khrih lawng nih a kan pek khawhmi ziaza ṭha taktak na nunnak cu khat lai cu Pathian sunparnak thangṭhatnak ca si lai ti Philippi ngan pakhat lenglak hlei khat ah zeitin na tuah lai Bawipa ka thluk ka chungah lut law ka chunglei ka control le ka lei dang vialte ka control dih mi ngaihthiam ning na tikah nangmah bawmhnak tel lo ngaithiam kho lo thiang thlarau tel lo ngaithiam kho lai lo ca khan amah bawmhnak thawn lawng ngaithiam kho lai Bawipa ka bawm kei zong ka ti peng cu Bawipa ka bawm ka bawm hi ka lei le ka dang hi kai palnak lo hong ka veng mu ti peng thawngthak chim hong ka bawm ka ti peng cu kai hiti kan chipa ka chimpa ka lak hin ka bawm ka ti peng cu Bawipa nih a van kan bawmh cu ma te ngaihthiam nun kan nei cu cu ruangah cuti ka ngaihthiam cu Satan nih khan kan tei sual hlah seh ti ka duh ca si. Zeicahtiah Satan thil thil ti ning cu fiang tein ka hngalh ko. Cu ruangah mi ka ngaihthiam lengmang hna. Mi kan ngaihthiam hna tikah vancung kan pa sinah kan kan tei cikcek hna. Kan leh hna si le kan sung. Kan dihlak te ca Bawipa nih thluachuah kan pek piak ko seh.